Tha mi a' dol a dh'fheuchainn rud ùr an-diugh, rud nach do rinn mi riamh ron a seo, silidh rùbrub. Tha mi air blackcurrant jam a dhèanamh, 's tha mi air rudan eile fheuchainn. Ach cha do dh'fheuch mi riamh silidh rùbrub. Rùbrub gu leòr againn fhìn a' fàs anns a' gheas, agus nuair a bha sinn beag, cha robh còir ann ach sin fhèin. 'S t-samhradh silidh rùbrub agus blob mhath de bhàrr air uachdar, dè b' fheàrr na e. Tha sinn mar-thà air a bhith ga ithe ann an tart, tha sinn air a bhith ga ithe ann an crumble, beagan is dè cò mheud dòigh a tha sinn air fheuchainn am-bliadhna 's sinn aig an taigh, 's tìde againn son sin a dhèanamh. Ach an-diugh, tha mi a' dol a dh'fheuchainn an silidh, 's chì sinn an obraich e. Tha cuideachd, tha Catrìona a' dol a dhèanamh sgonaichean. Ò, tha seo. Cheers. Tha e math.